Ekwe, jenaaj bar jarjar wōj kōn juon naan in bwebwenato kōn wāween inọñ ko ad, im an rūtto ro ad, im jaar roñjaki jān etto. Im inaaj jino jerak wōj inọñ in bwe koṃwin lale inọñ in ej inọñ in Kuwajleen. Ijo ear waḷọk inọñ in jāne, jān aelōñ in Kuwajleen. Kōn pilo eo me ej bōk wa eo waan im eọñōd. Im likao eo juon armej ippān. Im aolep jibboñ ej bōk wa eo waan ñan parijet. Im ilem eọñōd im rerro armej eo jiṃor eọñōd ippān doon. Ilo aerro jerbal ippān doon ejjab kanooj eṃṃan an armej eo jerbal ñan tiṃoṇ eo. Ej rerro ej ḷak aet kōmat eok, ekwe armej eo ej bōki eok ko jān tiṃoṇ eo im kañi im tiṃoṇ eo ej aor ilo būruon im ba ḷe, ta ṇe aō āt bwe in uwi ak iien otemjej ij jab ṃōñā ek uwi ippān kijoñ ej aje ej kijemro ḷōṃa kijake kain rot eo ej kōṃṃane. Ke ña inaaj maroñ in kañ kijoñ e bwe ña tiṃoṇ eo e armej. Eṃōj, eba men in wōt ilo būruon im naaj kapauk an jibwe likao eo. A likao eo eba juon wāween ekōṇaan kōṃṃane ñan tiṃoṇ eo im ejjab naajdik eok ko reṃṃan bwe kōnke en waḷọk wāween eo ej kōṃṃane ñan e. Eṃōj ruo bar ḷeṃ eọñōd juon raan im tiṃoṇ eo ej bōk, bōk wa eo, bōk wa eo, bōk wa eo, bōk, bōk wa eo, bōk wa eo, bwiin dāpin mā eo in jer jāne, bwiin dāpin ni eo in jer jāne, bwiin parijet in dodoor wa eo, ruo ioon wa eo. Eba ekwe ḷe aṇaṇ kōn wa ṇe warro im jiroñ ijo jikin arro eọñōd ie. Im kwōnaaj bōjrak ie. Ḷeo ear aṇaṇ, likao eo aṇaṇ, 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 a ej jijet juon im lale, jiroñ ijo ro naaj bōjrak ie im ḷak loe. Ebōk kadkad eo aerro im joḷọk ak. Eba ekwe ḷe jero eọñōd kiiō ijo in. Ro eọñōd. Jibaru eo ṇe tōbwe. Pāpe eo ṇe tōbwe. Ekōnnọkoko tōb item kōnnetok wa eo warro im ḷak baj lōñ. Tiṃoṇ eo eba aḷe ebwe in jero rọọl in kōṃṃan arro kōjota bwe ebwe elōñ kuṇarro. Eṃōj ro aṇaṇ, aṇaṇ, aṇaṇ im ḷak parijet eo. Ro, tuar ro bōk wa eo. Bōk, bōk wa eo, bōk wa eo, bwiin dāpin ni eo in jer jāne, bwiin dāpin mā eo in jer jāne, bwiin nab jān ṃweo in dodoor wa in, ro dodoor wa eo. Eọñōd. Ke aet kōmat eok ko kijeerro. Ro kōmat kijeerro eok im ajej ñan doon im ḷak ṃōj. Tiṃoṇ eo ekepaaktok kijoñ eo im lukkuun. Ekwe ḷeo ejjab ko jān ej kepaak wōt bwe en jejjet men eo ej aikuj in kōṃṃane ñan e. Ak tiṃoṇ eo ejibjibjib im jibwe kijoñ eo eba kwōj kab po ikōtilmarin kijō etto wōt aṃ jerbal nana ñan ña eba o. Eba eṃṃakaj aṃ kọkkure ak im kab enaaj baj wōr juon men ḷe inaaj kōṃṃane ñan eok. O ta. Ke kwōn ḷak letok wa aō wa, elōñ wa aō. Kwōn ḷak letok aō jabdewōt elōñ ippa ak ta eo kwōnaaj kōṃṃane ñan ña. Ke kwe kwōj jerbal nana ñan ña ikōtilmarin kijō. Kwōn jab kañ ejjera bwe men ṇe inaaj kōṃṃane ñan eok ekadik naaj eṃṃan ñan aṃ lale. O, ta ḷe ta, kwōn jab ba ta. Ak kwōn baj waḷọk tok ṃōk babu tok ioṃ ña in joḷọk nañinmej ṇe aṃ. O, nañinmej rot ke ña eṃṃan aō mour. Ekwe ewōr juon nañinmej ippaṃ. Ñe ejako, kwōnaaj lukkuun ājmour im lukkuun mour. O, ta ḷe. Kwōn babu tok ṃōk ioṃ ña in kōṃṃane. Tiṃoṇ eo eba ekwe. Ekwe in kōṃṃane mejaṃ. Bwe ijo ej kotak ṃweiuk ṇe mejaṃ. Ekwe, eṃṃan, ña in babu wōj. A ebabu tok im pitōk neen kijoñ eo ak eletok jokwe eo im rejañ ṇa ioon ḷat eo im ej bukwe mejān kijoñ eo. Ḷak bukwe mejān, eḷak jadede iṃaanḷọk ba, ña eaiwōḷ ea. O, ekwe ijo kwaar ban lo eṇ. Ijo kwaar ban lo eṇ ak kwōloe. Ebar bukweḷọk wōt. Aje ewo ej eṃṃakūtkūt men kaṇ ie ḷe. O, ekwe kwōj lo ke ni ko im kōto ej uki im kwaar jab lo an kōmij aer eṃṃakūtkūt kab mañin bōbok. Ekwe erraṇ. Kwōj lo aer eṃṃakūtkūt. Ekwe, ak kwō jab bar bukwe mejān rājet ḷe. O, ebwe jebwe aṃ ōrre kōn mejān rājet. O, ekwe jab. Kwōn bukwe bwe en lukkuun baj eṃṃan arro ippān doon. Eṃōj, armej eo eletok bar jokwe im bukwe mejān rājet. Bukwe, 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 etōprak. Etōprak ear ḷe ba, ḷe kwe ḷe, kwō lukkuun eṃṃan ñan ña ḷe. Ekwe, ami ñe iṃṃan ñan kwe ke kwaar itōn kañ eō. Ekwe, kwōjeḷā jān raan in im ilọk, ña ij lukkuun jerak eok ilo ṃool im inaaj oktak im ḷoor eok. Inaaj oktak im ḷoor eok im pād ippaṃ. Eṃōj kijoñ eo ekar bar tiṃoṇ armej im jake. A eṃōj an oktak ilo mour eo an im erom armej im jouj im āinwōt bar kōj armej. Ekwe, ḷadik raṇ koṃ kanooj im ledik raṇ. Inañ eo in inañ in Kuwajleen im eọñōd in Kuwajleen. Ekwe, etan eọñōd in Likḷọk. Jerbal eo aer Kuwajleen Likḷọk. Im enaaj jeṃḷọk aō inañ ñan kōjeañ ajri raṇ, koṃeañ kanooj eṃṃool kōn ami roñjake bwebwenato in ilo jọteen in rainin. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Juon alen laajrak in ṃakūtkūt eo an TV ioon mejatoto im Alele in ekkā an bōktok eṃōj an pād ioon mejatoto in kiiō. Ṃoktata jekōṇaan bōk iien in ilo etan management eo kab aolep ri-jerbal ro wōj karuwainene eok ñan eṃṃakūt in eo epojak in naaj kaṃakūtkūt kōj wōj ilo aolepen peḷaakin laḷ in ad kab laḷ ko jet eḷaññe emaroñ. Kōn men in, eṃṃakūt in ej rōjañ eok bwe kwōn pād wōt im kajjioñ ṃōk lale wāween eṃṃakūt kein repojak in naaj waḷọk im ke aer kōppojak ñan aer jāde im